Atatumikira pa mpingo wa St Andrews CCAP mu mzinda wa Mzuzu kwa zaka 5, ndi nthawi yokuti tsopano ulendo upitirire, pomwe awasankha kukhala mlembi wamkulu wa sinodi ya Livingstonia ya mpingo wa CCAP. Mbusa William Tembo akuyenera kuti tsopano azikagwira ntchito ku ofesi ya mlembi wamkulu wa sinodi mu mzindawu. Ena mwa akuluakulu omwe anali nawo pamwambo otsanzikana ndi mbusa Tembo anali mbusa Levi Nyondo, spika wa nyumba ya malamulo a Catherine Kotani Hara, meya wa mzinda wa Mzuzu, komanso phungu wa nyumba malamulo wa mzindawu, kungotchulapo mwa ena chabe. Mawu awo mayi Kotani Hara, powonjezera kuyamikira atembo kuti tsopano atenga udindo watsopano, anapempha mpingo kuti uonetsetse kuti ukutenga nawo gawo poteteza ana atsikana komanso amayi ku nkhanza zosiyanasiyana zomwe akumana nazo, kuphatikizapo kugwiriridwa. Monga mmene zikukhalira, mukati muone nkhanizi zikuchitika kwambiri, ndiye kunaona ngati kuti ndimwayionera kuti ineyo paliponse ndinalonjeza kuti pamene ndizipeza mpata kuti ndingayankhule nkhaniyo kugwiriridwa kwa ana, kupangidwa chipongwe ana, ndikuyenera kuti ndipata umeneyo kaikhale 1 minute ndikuyenera kuyankhula. Monga mukuona, ndi mpingo waukulu kwambiri, munali azibusa ochoka mipingo yosiyanasiyana, ndi naona kuti chinthu chofunikira kwambiri kuti ngakhale tabwera kudzasanzika abusa, koma nkhani imeneyi ndi auze kuti iwo azibusa akupita mipingo yosiyanasiyana akathe kupitiriza kutithandiza kuyankhula pa nkhani imeneyi imene ikukhala ngati kutisowetsa mtendere, ikuti iwonongera atsikana athu, ikutionongera ana. Ndi naona ngati ndi chofunikira kwambiri kuti paliponse pamene ine ndizipezeka ndizitha kuyankhula, komanso mwayi chifukwa chokuti azibusa analipo mpano, komanso ndi anthu noti akhala kukamba nkhani zimenezi, ndi naona ngati ndipitirize kuwapanga encourage kuti asasiye, apitirize kuyankhula nkhani imene ikukhala ngati aliyense sikumusangalatsa. Mbusa Isaac Malongo, omwe ndi moderator wa mpingo wa CCAP ku Livingstonia Synod, anati mbusa Tembo anali munthu wokonda chitukuko amene anthu azamusowa chifukwanso cholimbikitsa kuti ntchito ya uzimu ipite patsogolo. Abusa Tembo ngati mbusa pa mpingo wa Mzuzu Congregation, mu zaka 5 zimene akhala nkugwira ntchito kutumikira Mulungu pano, mwachidule titha kunena kuti anali mbusa wokhazikika m'maganizo komanso wozipereka pogwira ntchito. Ndipo m'mawu awo mbusa William Tembo anati masomphenya awo ndikupitiriza pomwe alembi ena m'mbuyomu anasiyira, komanso kuonetsetsa kuti akugwira ntchito limodzi ndi boma pothetsa umphawi umene akuti wakula kwambiri mdziko muno. Tipitiriza ndi legacy imene ma general secretaries akale anayisiya, ndi cholinga choti ino Malawi akakhale Malawi wokomera tonse. Tizikayankhulana ndi boma, osati mobwera pa poyera pa media pokha ayi, komanso ndi zakondetsanso kwambiri kuyankhula ndi azitsogoleri athu, pa Chizungu tingati contact and dialogue. Pamene zinthu sizikuyenda bwino, ife ngati mpingo timamva zinthu zambiri. Ndinene kuti atsogoleri ambiri andale amalephera chifukwa cholephera kuti amve kuti kodi mpingo kuti chani. So tizibwera ngati mopitiriza kukhala khutu, diso la atsogoleri andale. Mbusa William Tembo alowa m'malo mwa mbusa Levi Nyondo pa mpando wa mlembi wamkulu wa Synod ya Livingstonia mu mpingo wa CCAP. Blessings Kanache, MBC, Mzuzu.